Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! für ein Sieg. Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box.